henlo nikai achethebu Karbi lamkan arjan ZKYF ahut ingpu ponpo. Mahamaya Karbi Film Society Production present pen kabonda pon nang henlo nikai achethe Karbi lamkan arjan kewangji havar Karbi riso nimso rongaje husi preni phai sirkep arnisi ingpu ponpo mate paklang ponpo. Sonsi bangso nang hello nikai achethebu alamkan arjana long producer Ajit Timung, action director and director of photography DOP Moses Phangcho, music director Sarluti Kiling, video editing Jirsong Tiso, choreographer laben makeup artist Chingbai Rongpi, alang litumpensi Selam Pono. Lapen ke Ceparjan pona bangphu actor Ajit Ronghang, Ceparjan bangphi actress Claire Etteronpi, Lapen laso lamar jana long ka Ceparjan pon abangphu abangphietum lakhe, Dhoni Tokbi, Joyanto Rongpi, Mensing Teron, Robina Lekthepi, Lapen Rujuni Teronpi, Mohori ke up latum heno. Sonsi alang litumpen ke paklang ponji adim, dong mukak, simi langso, lang lokso, lapen ke denarong, lapen nizang Karbi anglong ke dongka mukam phelang pi kheroni jengkha longsi paklang ponji pusi Moses Phangcho, action director and director of photography DOP ahinpen pachini pon. Anparta bangso alam kanarjan kona nedim ke paklang ponji aphan ning ke hang do pulote la aber kipi number 8638355902 laben 8876362319 along nang humri ignon puta pachini pon lapen phangcho sangho pen kachuning rithu ke KACCM Dr. Tuliram Ronghang aphan ahi thitin along ta lamarjan ke paklang ahem film hall ki kimpi ponji aphan Moses Phangcho hinpen kachuning report pedo 2 news desk report Karbi live non 9 October lo general festival hotsi nilitum laso nang hanlo nikaya chithepu alam kanarjan nilitum release pon po laso nilitum Karbi anglong angkang nilitum long truck senior cap release ponji laso film lasi nilitum laso film pinangan ke syuting ta RG dinglo lapen laso film nilitum Karbi anglong arat aphan je imithang alamaki lapen imithang jutang jubat anso se pacan nang lapen anso se ang song pondunang pupian akimang sinilitum la Mahamaya Karbi Film Society aro a production pen nilitum laso alam kanarjan pining phas kechenglo nilitum pining ing kupon po lasi nilitum kachuning rikang tung ke lahenlo je laso alam kanarjan mate nang henlo nikaya chithi pu film along alam kanarjan along doga ve Karbi anglong arada tum sita laso alam kanarjan pechan nang pupen nang kelang nang kecerap nang kecitudun piajia phansi nilitum la Mahamaya Karbi Film Society production ahin pen chuning ri pon niklo laso alam kanarjan film along kacheparjan pon bang lake main actor lo main lead role lo lake Ajit Ronghang lapen actress bang ke lake Claire Etteronpi alang litum si main lead role lo lapen laso alam kanarjan long kacheparjan pon villain role mate gunda ke en pon ke Dhoni Tokbi lapen jantorong pi lapen puhor teron atumsi cheparjan pon lo lapen sarpi sarbra role ke cheplang pana tu mati ke cheparjan pana tum ke mensing teron lapen Robina Lekthepi lapen kopumyang teho Rujuni teron pi lapen Mohori ke ap lalang litum pensi laso sarpi sarbra role ke cheparjan pon lo lason si lasolong pinangan villain role mate kaprek adiparmian pen nang cheparjan du na tum du lapen laso film abangke nilitum ki claim pon abangke lapulo laso a history ke ilitum Karbi anglong arlo at present non sulibom
Karbiang long along ko son si kasuli boma la so alam kanarjan si nilitum paklang ponlo la so film la ke romantic action film la pen a film ta la so film ke nilining chi the ponlo ke dam tang an la film ka bonda ponang bom pen la so film lang mi mu chot ji la son si nilining aklong pen ka matha pon la pen la so film mo award long chipate dun ta long dunji pula son ning ka che thedu la so film apa la so film nilitum ka shooting pon a location la hanlo Karbiang long ke umrang so dolo dogmoka dolo west Karbiang long dolo pinangan adim do umrang so pendalok Halloween adim ta nilitum shooting dam do out kapilo out scenery out location ta nilitum shooting dam do la so film la so film ka shooting hut akijoy akisung gela henlo nilitum ka shooting hut action adhu actor ta son accident dolo la pen la so film ka shooting pinangan adim la son butor bukan pen ajo akisung dadu pinangan adim akijoy ponta la son tadu la so film la si nilitum je mithang ajutang la pen mithang Karbi alama ki pechan nang bu pensa ki duk kisung chi chak pon si nilitum la so alam kanarjan pinin non Junel Festival 9 October bang ke release pon po polo la pen la so alam kanarjan along nilisi a direction pilo la pen camera ta nilisi tulilo script dialogue anta nilisi tok pon lo singer bang ke Bisnu Teron akangsa inghipi la pen Manika la pen horsona lalang litum hello la so along lun mate lun sipo tum la chuning ridon kang tung ke la pulo autonomous council CM Tuliram Ronghang Sar Tuliram Ronghang aphan ke chuning ridon kang tung ke la pulo Karbiang long a homosti tin MEC mate MEC homosti tin along huli sisinang piasonte ilitum Karbi alam kanarjan anso se janji mate ilitum alam kanarjan jutang jubat anso se intui ponji pusi nilitum ahin pen CM Sar Tuliram Ronghang aphan chuning ripon padikrimiglo anso se ilitum jutang jubat anso se ilitum akarchar munitum nang kachini japan film benajok muarni si Karbi akhe amoyar boom Karbi jutang apindeng sungpot Karbi RJ nang pachini aphan Dr. CM Tuliram Ronghang Sar ke hai aphan chuning ripon padikrimiglo ji la ke number 1 ke dokmukal la pen sikian bang dengong samilang su langlok su west Karbiang long ladak east Karbiang long la pula ke paklang jadi ma bang ke la si nilitum kontek lalo Karbiang long arat phanda chuning rilo lasu a film nang kelang ji aphan jongsi nang ke cherap nang ke chitu dunji aphan ning hang pulute nang kontek ikame nang litum laso kontek number ateng pen longji ela pen Karbiang long arat phan bisikoi ka chuning rikang tung ke lalo ilitum ansu se Karbiang long arat film ben ajok ang tan ke Halloween atum nang ka chiniji aphan Karbi akhe atuma jutang ajubat alama ki ke lapu hen lopu nang ka chini pe meja aphan ansu se Karbiang long arat atum nang kirung dun pen nang kilang nang ke cherap nang ke chitu dun pe ja aphan si suri nilitum Mahamaya Karbi film production ahin pen chuning ripon padikrimiglo kardam